En los próximos minutos vas a experimentar algo que puede cambiar tu autoestima desde dentro. Primero voy a revelarte un principio científico que los antiguos chamanes ya conocían hace miles de años. Cómo el sonido, utilizado de forma intencional, puede activar las zonas de tu cerebro asociadas con la confianza, la seguridad y la claridad mental. Luego vas a vivir una experiencia guiada de 10 minutos en la que se combinan frecuencias específicas como la de 432 Hz con ritmos ancestrales que reprograman tu sistema nervioso y despiertan tu poder interno. Si te quedas hasta el final, aparte de sentir los cambios, también te enseñaré a crear tu propia medicina sonora para que no dependas de nadie más a la hora de recuperar tu fuerza. Quédate conmigo porque empezamos ahora. La Universidad de McGill, en Montreal, Canadá, descubrió algo increíble. Hay un momento exacto entre el minuto 6 y 8 de cierta música donde tu cerebro libera una oleada masiva de dopamina. La dopamina es el químico de la motivación y la confianza, y cuando tu cerebro la libera, sientes claridad, energía, decisión. Esto no es tan solo teoría, existen escáneres cerebrales donde se demuestra que ciertas frecuencias, especialmente las que bajan el ritmo cerebral a ondas theta, encienden zonas asociadas con el placer, la confianza y la claridad mental. En tan solo unos minutos vas a experimentar estos efectos tú mismo o tú misma. Dale like a este vídeo si ya sientes algo moviéndose dentro de ti, porque esto apenas empieza. Pero antes de que existieran los laboratorios, los chamanes ya sabían todo esto. Los siberianos usaban tambores para entrenar la mente de los guerreros. En la Amazonía, comunidades indígenas como los shipibo utilizan ícaros para reprogramar el alma. En África, los ritmos de yembe, un tipo de tambor tradicional, preparaban a las tribus para enfrentar desafíos. Estos pueblos no tenían escáneres cerebrales, pero tenían algo mucho más poderoso, una gran conexión con su conciencia y con su cuerpo. En 3 minutos vas a escuchar uno de estos ritmos. Suscríbete si tú también estás listo para vivir esta transformación. Activa la campanita si quieres más herramientas de poder interior. Y ahora viene lo más importante. En 2 minutos vas a escuchar el audio en el que se une todo este conocimiento. Pero antes déjame explicarte qué es exactamente lo que está a punto de ocurrir en tu cuerpo. He creado un método único que combina ciencia y tradición con otros 4 elementos clave, que son el ritmo en la frecuencia theta 4 a 8 Hz para estimular tus ondas cerebrales, la frecuencia 432 Hz, que es la sintonía natural del corazón y de la tierra, la vocalización consciente con sonidos que tú emites y te empoderan, y la intención energética, que es el verdadero canal de poder interior. Cuando combinas todo esto, accedes a un estado de confianza que no depende de nada externo. Perfecto, ahora que ya sabes la ciencia y la raíz ancestral, es el momento de cruzar el umbral. Los próximos 10 minutos van a ser tu transformación. Así que ponte cómodo o cómoda, cierra los ojos si así lo prefieres y toma una respiración profunda. En unos momentos vas a escuchar el tambor de activación. Este sonido, combinado con frecuencias naturales, va a empezar a reprogramar tu cuerpo para tener una mayor confianza en ti mismo. Si puedes, te recomiendo usar auriculares y prepárate para lo que viene.
Acabas de sentir el poder del sonido ancestral unido a la ciencia moderna. Pero ahora te voy a dar algo que vale más que cualquier audio, y es la capacidad de crear tu propia medicina sonora. En 2 minutos vas a aprender a ser tu propio chamán de la confianza, y es que ahora ya tienes tu confianza activada. Pero, ¿qué pasa cuando no tienes este vídeo o estos sonidos a mano? Aquí empieza tu verdadero poder. Te voy a enseñar una técnica que puedes hacer sin necesidad de auriculares, instrumentos y sin nada más que tú. Vamos con el ejercicio del sonido A. Lo primero, cierra los ojos, respira profundo por la nariz y al exhalar hace el sonido A. Hazlo grave, vibrante, siente cómo vibra tu pecho. Este sonido eres tú afirmándote. Repetimos, cierra los ojos, coge aire por la nariz y al exhalar, Ahora encuentra tu ritmo personal. Primero lleva la mano a tu pecho y empieza a golpear suavemente. Puede ser más rápido o más lento, esto es a tu decisión. Recuerda que esto es tu tambor interno. Ahora combina el sonido A que hicimos antes con el ritmo. Haz esto durante 2 minutos al día. Esta es tu práctica personal de confianza. Acabas de crear tu propia medicina sonora personal. Has activado tu confianza desde adentro. Y lo mejor de todo es que lo puedes hacer siempre que lo necesites. Te invito a grabarte haciendo este ejercicio y a etiquetarme en Instagram. También puedes compartir tu experiencia en comentarios y me encantaría saber en qué minuto sentiste el mayor cambio. Si quieres aprender técnicas más avanzadas, también muy pronto estaré compartiendo un curso sobre canto chamánico. Suscríbete para más herramientas de transformación personal. Y si este sonido te funcionó y quieres explorar más, te invito a ver mi otro canal, Navanait Viajes Chamánicos, donde comparto varias versiones sonoras con una duración aproximada de 1 hora. Te agradezco mucho que hayas llegado hasta aquí, espero que este vídeo te haya gustado, hayas disfrutado de la música, te envío un abrazo muy grande y nos vemos en el siguiente.